Za matangazo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi madzima na ibalozi wahe Komori harumwa le kungumanyo la UNESCO hunu Paris, Docteur Badjrafil, ili ha événement ikao ngedjo kafanyishiha he tarehi 9 yaho mwezi wa septembre mwaha 2024, enge hapara ematangazo ya Komori, yaedje yaelehe ye unwani hosoni mwanyu wa Komori mwijue, ili edjo nda bahati hadjo shedza hamba pvanu, ido djo na hili kondo hadjo ka introduire harumwa emadisa. Tafadhali, docteur. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi wanama, iparana pvanu djeri hadisizane harumwa munasaba ikao ngodjoka ukaya ye mwezi 9 ya septembre, inu sarilo harumwa iyo, ya uhusu e namna yakaubidi o wanadamu waenshi wona embandru yambwao handicap. Sha hauwoshelezi yokaya, ngarionao yokaya handicap, ani inu tsi défaut, yauka inu kiarabu si hambwa yo hana namna ya upara na doka wandru de namna yo, yo wandru ngwa isante uka inu défaut. Halafu ngarandzo wandru waonane, wandru wahadisi ze ntsi zahe dunia pia zionane zihadisi e namna zihanyise e namna pvokao ye le suala linu laho wandru pvokao ngwaona handicap, ngwaenshio dje harumwa domaine mbili haswa, nde domaine ya sport ne domaine ya hazi, ili wandru wabadili expérience baina heze ntsi zahe dunia kamili, wandru wasomane, ba pvwatsina shaka, kapvatsi wandru wadjo hamba ukaya wanu ngwao, wo ndo wasa wahondro pvahanu ya lazimu ike wandru wakaye pia, sha ngosundra wanu watrende harumwa ndrongoo fulani, wala watrende harumwa ndrongoo fulani, ngapvo ntsi zinji, hama ndasi pvokao nge bidiyo rifanye effort zinji hakuu ili hana mndru pvokao ngena handicap, yadjo yaenshi djo wanadamu wontsi, halafu e fikira inu, fikira ikao rundru bahati, e ntsi yahatru ngaribaliyao, upvumodja na takriban organisation zatimizi 7 harumwa e dunia na hunu Farantsa, hama Panathlon International na organisation zindrwadji ikao ritsanganyiha he fikira inu ya ukaya wandru waone namna wadjoshinda wasaidilane ili wandru wasongese haina mndru ukao ngena handicap, yadjuwe yaenshi maesha hama ndo wanadamu wontsi pia, haukaya wo tsi wanadamu wa ukaya wandru wado ona ukaya wanu wanadamu hama wanadamu à part, sha wanu wanadamu hama ndo wandru pia, hula hatru, e namna riko hamba si hambe rewe, yapvo irewe, wo mndru pvokao ngwandru wando wamsikiniye, wo mndru pvokao ngwandzo wandru wado, wani haina mndru ngumwangaliyo ngapvo waono uka inu aibu, ngapvo waono uka lila ba Mngu yawereya, na pvo wowo ngwandzo waenshi, hama nde namna wontsi pia wandru waenshiyo, kwatsutsaha wandru wakena pitié nao, sha ngwatsahao wake hama wo ndo wanadamu wontsi pia, no ukaya, pvwatsina shaka, nge bidiyo ze ntsi pia zahe dunia, nge bidiyo haina société yontsi, ifanye hata haina mndru pvokao ngena handicap reka ya kifikira ni psychologique, au handicap physique, haina mndru yaonane, yani yanikiwa ye bahati yahahe, yadjuwe yaenshi maesha normal, sha itsikeye, pvanu, wandru ngwaono uka pvanu linu ba mndru herewa, hau mndru yaono ukaya pvanu woyi inu aibu, ba ngarionao harumwa ze ntsi, baadhwi ya ntsi za Afrika, pvokao mathalani mndru woko ye shema, yehe, ngapvo waulwa wao, ngapvo warengwao, ngapvo walatsiwao, ba ngwaono uka riba la Mwenyezi Mungu haira mndru baya, omu hatru ngarionao uka ngapvo wandru pvokao, wo wandru wadziha, watsirohe, wandru watsi, daho litsudjoneha nayi, Zinu pia kazi, zintsi za Komori bahi, au zintsi za Farantsa bahi, au zintsi za Afriki bahi, sha hunu mathalani, Farantsa ngaridjo onao ukaya, owandru walona mba ndru okwe Kiarabu yo hamba maradhu tawahud, ye ki Farantsa yo hamba autisme, ani ze couple walona wana hama nda wao, bese bala ngo ndrongo za 50 à 80%, ngwalawanao, ngwa divorceo, ngapvo tentative za suicide, epvokao ngazifanyihao, hapvo yaka ngandzao namna ya mahsusu ilo, wana wao warengwa en charge, ili wanikiwe za lazimu, ili wadjo, ani, wandru wafanya hata haina mndru ukao ngena handicap ya enshi, hama ndo wanadamu wontsi pia, huka o wanadamu, djo wandru wadji, sha wotsi wanadamu à part. Ngamfikiri, ngapvo, leo, ze kamera zahe dunia pia, ngazangaliao, zinu zambwao Paralympique. Eze Jeux Paralympiques, ani ndezaho wandru pvokao ngwaona handicap. Halafu, riwono juzi zandisa mfumo wapvira ula, pvwaka takriban wandru milioni 300, 300 millions za wanadamu wakaudunga ze Jeux za Paralympiques zaka Paris. Halafu efikira idja yokaya holiho ngapvo ze ntsabuho zinu, eshabaha ngisho shokaya wandru warenge ye congrès international inu, ikao ngaziparao ze ntsi zahe dunia kamili, wandru warenge shabaha shinu, wandru wadje wa exposer ye sujet inu, ngasina mezi mine, mitsanu pvanu, e UNESCO wavoti résolution ikao mengoni mwa wandru waibaliya nde Komori, nana Mozambique, nana Qatar, nana na ntsi zindji, ya ukaya, justement, ani, UNESCO irenge hadisi yahe handicap, hau namna ya msinadi, halafu sisi, rundru ye bahati, si ntsi yahatru, rundru bahati, ya ukaya ritsanganyihe, haudjulana na wandru, ya ukaya ritsanganyihe, ribaliye sujet hama nda inu, na ringa ombo Mnyezi Mungu ya ukaya ngedjo urizaliya marunda, harumwa entsi yahatru, marunda mendji, pvokao mbese, ngaridjo shinda relezane, riyavumbuwe mbapvi, harumwa ye masuala ikao ndo ridjo kahuzisana, na ukaza kifu rimwambiyeni yokaya, pvanu leo takriban 15% yahe population yahe dunia ngwaona handicap. Iyo takriban ngaridjo hamba ani mwanadamu harumwa wanadamu wanane ngena problème, ngena problème ya intégration harumwa e maesha hahe hasibabu ya handicap. Halafu efikira yahatru ndo ukaya ngarandzao ani wandru warentsi hodona, ani wandru wabadili e namna ya uona mndru pvokao ngena handicap, ritsiono ukaya linu baya, ritsiono ukaya linu, inu défaut, sha rione ukaya inu capacité, halafu ritungu umo yambwao handicapacité, ani kasa mba ndasi yapvo ndeze organisations zontsi pia, ala rasi hau, harumwa djumuiya, organisation yambwao Panathlon International, na nasi ritsanganyiha, rifanye le kalima linu na ndo ukaya handicapacité, ndo ukaya pvanu haina mndru pvokao mathalani katsuona. Bahi pvala Mnyezi Mungu yetsodja hende hambuliya yokaya o mwisho wahahe nguo, ani ha namna ya ajabu. Ka Mnyezi Mungu, Warabu wamba ukaya, "إن الكريم إذا وهب ما سلب." Eka Mungu pvoko ye mwinyi hupva, eka hanika mndru, yeka rudiya apvoha. Idhan, haina wakati waona mwanadamu ikao ngarambo katsina matso, bahi pvale zadunga zotsoka ni hodari raha neza mwanadamu pvokao ngena matso, mathalani. Idhan, mwanadamu utsina matso, bahi ngodjo ono ukaya ushivu wahahe uka hodari raha na wa mndru pvokao ngana la matso. Idhan, hata leo, ngarionao, harumwa zinu zidjiriyo, harumwa ze Jeux Paralympiques, yokaya riwono mndru pvokao ngu upveho flèche he manyo. Ngapvo ramwona upveho flèche ho mndru. Pvo ha précision pvokao, ye udjo amba ngena zungo pia, kalidjo shinda ye honde. Hauka, ani, nde namna raumbwa, uka pvanu haina mdzima ndasi, ngena ndrongoo zindji pvokao wandru wadjo kwatsina mngazidjamba ukaya, hari ye akili ihanyiwa hidzani, ihanisiwa hidzani, idhan yapvo haufupvi izo ndizo rakahandza ridje riparane, rizihadisi, shinu sheo ikao, insha Allah, shihundru entsi yahatru na bahati ya ikao irihundriliya entsi yahatru ya ukaya rike harumwa UNESCO si nde wandru rabaliya efikira inu pvokao haina maha mili, insha Allah, ngedjo ukaya, ngedjo ufanyiha congrès nkuu inde ya handani, congrès international, harumwa ye thématique inu, le kalima linu, le ondo liveri hao handani, la handicapacité, he fikira inu, ngapvo, tsina shaka, ngapvo wandru, wandru wafanyiha, asina ntsuntsanu pvanu, wakaya hunu UNESCO hwiho, événement yaka tsanganya zentsi sha, ani yo fana mbapvi na inu sha tsi nde namna inu, nano kaya namna ya baliwa, tsi nde namna ikao ndo raibaliya, ngapvo djuka wandru wendji, ikao ngwalindwao, ra wandru wa spori, ra wandru wa siasa, wa upande wa dunia, ze délégation zahe, za ntsi zindji, na rambe zahe dunia, zikubali ya uka ngwadjo hudja. Idhan yapvo, ina mana ikao rika handza ridjeri hadisi si nanyi, rimwambieni ya ukaya, insha Allah, e bahati iyo ya ukaya, entsi yahatru idjulwa, sha tsi ndo uka idjulwa bahi, idjulwa ha ndjema, arudise na tsi ndo uka ngedjulwa ha ndjema bahi, sha ndo ukaya, riunde namna ya uka rishinde risaidie, harumwa entsi yahatru, wandru wakao ngwaona handicap, ili, tsi ndo uka, mrudi ndedjei, ritsi ndo wasikiniya ba kwatsuandza wasikiniwa, sha ngwandzo wanikiwa ze namna za udjo waenshi djo wandru pia, iyo nde, ha ufupvi nde hadisi ikao ri mparani pvanu ridjeri hadisi harumwa. Wassalamu alaikum. Monsieur l'ambassadeur, merci pour cette intervention. Pour la... Je vais parler en français et en comorien. Ok. Et j'aimerais bien que vous répondiez en comorien et en français afin que les gens qui nous écoutent washinde waelewe, puisqu'on est en France et que la langue comorienne, c'est bien, mais c'est bien aussi soit la conclusion afin que les gens qui nous suivent, puisqu'ils sont nombreux à nous écouter en France, puissent comprendre ce que nous disons, puisque c'est une journée, le mot déjà, handicapacité, vous l'avez dit en français, donc ça serait vraiment injuste de ne pas parler quelques mots en français à la fin de la conférence, afin que les gens qui nous écoutent, hein, qui nous regardent à présent, puissent écouter, comprendre. Le suala tsikandza niwise mbapvi harumwa ipvande wahe barnamaji, weleza ze ndrongoo ha uradji. Katika utsari ndji harumwa umnofu wahe mahadisi, yene madjoko ufanyishiha, ingapvo wandru zire, wadjoko la harumwa entsi za Afrika, wadje mwangarieni, wafanye kizuboneso, au wandru wadjoko harumwa ze Jeux za Paralympique hunu Farantsa, wadjoko hudja harumwa conférence inu, au wanu ma expert, wanu wandru wataalamu wahe dunia, wadjoko hudja waeleze namna wadjoko ufanya ili wabasauwe, ila uka urewe mbalo nuwe, sha mndru yatsilo djisante uka nge marginalisé. E suala langu djo kashidi wira mbwando, ye mfikiri namnadje, mana hueleza généralement, sha wandru waridungao, wandza wa ule mnofu, au djisa hueleza babo mnofu, wahene mazingo djoko udjiri, ma expert, wadjoko udja waeleze, hau, ngamdjoko alika zirewe, harumwa ntsi za Afrika, rika Komori, rika Senegal, rika Tunisie, wadje warende, wadje wafanye kizuboneso, harumwa zila taabu ikao ngwazienshio mtukufu wa daraja. Shukran. Barakallahu fik. Ngamfikiri za handani, le kalima, wala tsi wana hata ntsurume le kalima la irewe. Napvo, maana, be ngwatsi lurume ya kauli ndzima, maana ngiyo wadhih, yo kaya hula harumwa ze lugha za kidunia, le kalima linu, lo kalima la défaut, lo ka inu aibu, mathalan. Kiarabu, mathalan, yo hamba muawaq. We mndru ukao ngena fundo la ndrongoo, ani ngena taabu. Idhan, yapvo nduzangu, eza handani ndo ukaya, wane ulona urongozi wa handani. Urongozi wa handani nde zentsi. Urongozi wa handani ze gouvernement. Urongozi wa handani nde ze société. Ngaridjoka uonadje hata ye société, ngaridjoka ufanyadje hata ye société, mathalan, ihe ya Komori, e société ya Kifarantsa, e société ya ntsi fulani na fulani na fulani, wakena image, wakena sura positive, ani ijabia, ani sura ijabia ya Kiarabu, ani wakena picha ndjema, harumwa mndru ukao ngena, mathalan, katsina mhono. Itsike inu aibu, itsike shohidwa. Idhan pvanu risala ya handani, yaho ambao zungo zao zitimu. Uka nyinyi, naribadili sisi, e namna ya uona wananyasi. E namna ya uona wana hatru. Uka pvanu ramba ukaya 15% ha population ya dunia. Na apvo harumwa 15% iyo, 80% ngo harumwa ze ntsi za masikini. Idhan, izo ndrongoo ya handani ndo ukaya wandru wabadili e mentalité, ramba pvanu yo ukaya, ngari, tsende hule mwahatru, hari, usi hamba mndru fumuo, ye utsongwa, ye ureya wabwe, bora ka watoto izo ndrongo pvokao hila wandru wazifanya. Na mathalani ndrongo, izo ndrongo, izo mathalani hunu kazidjaheya. Yaani, ine namna uka wandru wadje wakentsi wabadili mwendo mwema. Uka pvanu si ndao wo ndasi. Wantsi wanadamu wala harumwa planète ni ndrwadji. Sha wandru wana hatru, wandru wadzadze hatru, wandru wababa hatru, wandru wananyasi. Na yapvo, barua ya handani, ya hatru sisi. Yo nde ya handani. Ya pvili harumwa le suala waluzisa. Ngo, pvanu nge ndrongo djo ka ukaji ngapvo ma expert. Nana ma ambassadeur wendji, wadjoka ukaya pvo, hayi ngapvo thématique, ngapvo table ronde ndraru. Ngapvo table ronde ya handani, yaho, yahusu, ikao ngedjoka présentation globale, yaani, ardh am, mweneso jimla wahe hadisi. Ngapvo ma professeur wa médecine, ikao wendji ma spécialiste wahe sport, na, yaani médecine du sport, matwabibu wa sport, ili waonese ukaya pvanu mndru udjo uka, mathalani ngena, kasi, ngena mndru mdzima, ngariwona wandru wendo mbiyo, mathalani. Ngwatrilwao prothèse, mndru hende mbiyo, djana tsi wono harumwa télé, wafuma tsongo haro mpira. Ili yaani haina mwanadamu yanikiwa e namna ya udjo wenshi djo wandru wadji. Yo nde ha ndrongo ya handani. Idhan, ngariwona wandru pvoko, mndru katsi hazini, bahari nge irewe, mathalani, hunu Farantsa, ngapvo loi, ikao nge wadjibishao haina entreprise ikena quota ya wandru pvokao ngwao ma handicapés, sha ezi owendji, ngwatsahao walipve lamanda, no watsirenge wa wandru wala hazini. Yapvo ntsu amba, ngariwonao harumwa ntsi zindji, e namna ya waha, hunu Farantsa mathalani apvaha kutsudjo waha nyumba ila nge bidi yoke hufanya namna yokaya, o wandru wanu nge bidi wadjo waswili pvahanu fulani, mathalani, yaani, eka utantaraja, yapvo kutsandza mndru ulo wendo harumwa chaise roulante, yadjo yaheye, yaani, ndapvanu izo randzo hasa, wandru wele watsana ndo ukaya, karitsutsaha haridja rambe ukaya, woyi nde udjo asome wola. Ngaribadiliyo fikira, ngasi harumwa mbadili fikira, ngasi harumwa mbadili expérience. Donc, ngapvo djuka ma expert, harumwa table ronde ya handani, yadjuka ya sport, table ronde ya pvili ke ya he hazi, ye namna, mathalani ma patron wadjo onese namna wafanyao, ha urenga wandru hazini, ukao ngwaona handicap, pvwake table ronde ya saya, harumwa ze engagement ikao ngazidjo ulawana na yapvo, mathalani hunu UNESCO, ngapvo fonds yahe, justement, ya destiné wa uhangalia ndrongo za husu handicap, ngiyo na 30 000 euros bahi. Yaani, yo aibu yahe dunia kamili, yamo, ili tsidjo fikiri uka pvanu, ngara nde ntsi ya hatru au ntsi za Afrika bahi. E dunia pia ngiyo harumwa kosa, harumwa hadisi iyo, ngapvo ntsi pvokao wende usoni mbapvi raha na zindrwadji, mathalani, ntsi hama Saudi, mathalani, le kalima walibadili. Apvaha ngwambo zawul himam. Ndo wandru wendza muhimu. Uka pvanu, wiyo vocabulaire wiyo ngiyo muhimu. Apvo, zawil ihtiyajati al khassa. Apvo ntsi ha wananyasi hama al Imarati, wo ngwambo, wanu ndo wandru pvoko ngwaona besoin particulier. Ntsi hama Venezuela, ikao nde ntsi radungana nayo harumwa hadisi inu, mathalani, wao wandisa, wandjia harumwa fikira ukao ngwandzo wabadili e namna ya uona handicap. Okay, pvanu ntsi baya, encore une fois, ntsi adhabu, sha nde namna Mnyezi Mungu, si amini Mungu, ngariona uka nde namna Mnyezi Mungu yahandza mwanadamu fulani yake djau. Sha wanu rihondro daraja hata ngapvo, ngasi harumwa société ambao, yaremani mba, ambao eugénisme. Ndo uka pvanu apvaha mwana kamandzo nde namtsunguwe. Eka sababu uka mwana ngudjo uka ukana mba ndrongo fulani na pulwa. Ai, ewe ikasina, yaani, pvanu e société ngarandzo indri, ndo société uka mndru kandze mwana hangu, ndje nimtsunguwe, na ke mweu, na ke djau, na ke nanyile djau, na ke na. E finalement, ngaridjo henda hata ndi, ngaridjo waswili ndapvi. Idhan, e fikira ya handani, ndo ubadili nda wanu wambao mavalidi. Wabadili ye namna ya uona ze ndrongo. Eka hango hadisi wena mndru wokao ngena handicap, bahi ye ndrongo ya handani ya hambiao ndo ukaya, ntswandza umsikiniye. Uka pvanu ho sikiniya, ngiyo na madhara mayili uhondra mararu. Madhara ya handani ndo uka pvanu ezindji undru tsono ka hamana na titi. Siono mdzima haru haka urongowa nyumeni pvanu hamba ukaya, ye mfumatso. Sha hado na mbapvi ya mfikiri, halafu hamba ukaya, nenge mwanamshe mndru mduhazi, Halafu hamba ukaya eka wandru ngwadjo wandrongoze sidungana na mimi babangu na mdzadze hangu na bwesa ngami mndru mndru hazi, ngwa warongoza wowo, sha kwatsu ndrongoza mimi, napvo mimi nahuswana ne hadisi. Hauka inumba irewe, narifa ndjau. Ngebidiyo wandru waono ukaya, wanu wanadamu wokao Mnyezi Mungu hawanika ndrongo haina mdzima hanikwa ndrongo, djabu kwa hata sisi ramba ngasina emindru yatimu, au ngasina, hani, haina mdzima ndasi nge hutadjiwe mnyawe harumwa ndrongo fulani na ndrongo fulani. Hakadhalika, nde namna iyo pia pia, ni ritsono ka hari pvanu ino aibu, idhan iyo nde sura ya handani, iyo nde, amdjo amba, iyo nde objectif ya handani yaho monano unu, kabla ya uka wandru wambe ndrongo zindro adji, nde namna ya uona wandru wabadili hwa uoni. Na pvanu, iyo ngaridjo hamba indrongo nkuu, sha yo ndziro, ubadili mazoweya. Na pvanu ubadili mazoweya, ani, eka wandru kwadjandisa, ha usomesana. Yo ke kiri. Ka mndru kutsudjo tamba uka yo ndziro, au yo dja, au yo dja. Sha pvanu hokaya, mathalani, narangalie, mndru udjo ukana nguo. Eka mndru holu nguo ya nyumeni, mndru tsudandza ya ivaya, na tsena eka mndru ngu ivayo, mndru wono ukaya yo udjisa. Sha baada muda nge ndo mndru wenda abadili, bahi nge bidiyo tsena sisi, rirudi riredjeze kaseti yahatru, harumwa namna ya uona, mndru wokao nge mfumatsho, mathalani, hau mndru wokao nge mfumashishiyo, au mndru wokao ye bubu, au mndru wokao, mathalani, ngarambao autiste, ngariwonao, tsiparo soma article yandzihwa ni mwanamshe wahatru, Faiza Soulé, na article yandzihwa ni journaliste mndru adji tsidjiba la Libération, ika ipublié ola harumwa journal ya hunu, ya mndru wokao ani, hafungwa, haremwa zibutru, hama inyama. Izo ndrongo pvoko rizienshi, mathalani. Na pvala ngapvo namna ya uka wandru wala warengwa en charge, waha ngapvo wandru ma spécialiste, ikao ngwadjo ukaya yapvo, mathalani, e namna ya urenga wana ma autiste, warengwa en charge, sha pvala hula hatru rehantsi uka harala madjini, rehantsi uka hari pvala ulo gangi, rehantsi, na pvo leo wandru wao ngwarengwa en charge hunu, mathalani, hata mndru ngwandjao hazini. Idhan iyo nde partage ya expérience, ka mwanamshe wahatru Komori uparo Hashimia, hafanya centre yambwao Afya Mina Wanama, justement, ikao wakao mlalika Cameroun, mana ngwandzao ye prise en charge wa, uye expérience iyo, waibali hata Afriki, wandru wende wabadili, mbadiliano wa expérience, harumwa namna ya ugérer ndrongo hama nda zinu. Idhan yapvo le suala lahaho, ha ulidjibu ha ufupvi, ngapvo djo uka ma spécialiste, matwabibu, na wandru wa ma patron, ngapvo djo uka wandru wa MEDEF, hunu Farantsa, ngapvo djo uka, ani, ngapvo djo uka ma expert, ngapvo djo uka wandru tsena, wako, ngwaona handicap, mathalani, ngapvo djo uka groupe ya Hindi, wakao wafumatsho, wadjo uka udja waheze, ngapvo djo uka, ani, ili wandru waonese, ridjo handza, ritsaha ike wakeze délégation paralympique zilo hunu, sha ezindji ngazirohao le 8. Le 8 ngo wandru wasingo uroha. Sha ridjo ka randza, c'est pas encore fini, ya ukaya wake mdzima hau waili ngapvo wananyasi wa Shikomori ikao ri wa contacté, sha ra kwadja shinda, kwadja ridjibu, ngarelewao yo uka hazi ngiyo indji, uka ngwao harumwa ze jeux, ani tsi ndo ukao wa Komori ngwao harumwa ekipu ya Komori, mana ndjaona ekipu ya Komori ya Paralympique kapvatsi, ngidjo hudja nge bidiyo zibuhe, pvatsina shaka, kamgwa pvendze, ha ndrongo hama nda zinu, ngaridjo uka harumwa sensibilisation, ya ukaya, wandru waone ukaya, na riredjei dingoni, basi si rika watoto, rika ufulia wandru radwamba wadjufuma umagaya, rika Mnyezi Mungu ngudjo risamihi, ba rika wana watiti, sha izo hila pvokao, si wa Komori, ngaridjo hamba, bese, mabani hatru wontsi pia wazifanya, ani, ili, ngarombo Mnyezi Mungu arisamihi ba rika wana watiti, sha nge bidiyo e société uyo ya hatru, i change, ha namna ya uona ndrongo hama nda zinu, ili ridjuwe, insha Allah, haina mndru yadjuwe yaenshi, hama nde namna o wandru pia, haunikiwa ze moyens, zeka za msomo, zeka, kapvanu ze ndrongo tsi za mali bahi, sha pvanu hadisi e problème, yo ngiyo problème ya tasawur, ya namna ya ufikiri. Kabla ya uka wandru wadje wambe ndrongo za mali, nge bidiyo namna ya ufikiri ibadili, na pvo tsi Komori, apvo ntsu amba Komori, sha nde dunia kamili, nde mana pvokao pvo ra exposer sujet inu, zentsi pia zidjibu ha wema, ili wandru wadje wabadili fikira, wandru wake harumwa échange d'expérience, sha tsi ndo uka ngapvo mndru woko ngudjo hime mi nde fundi ngamsomeso wanu. Uka kapvatsi mndru utsina aibu, harumwa e hadisi inu. Marahaba, bwana balozi, tsikandza ndjio swala langu ndalinu, inu shwa, ani humnikiwa mwendese ye journée inu, inu septembre. Par exemple, kanu mara handani. Kandjeshani pvanu. Inu mkao opozewa no UNESCO, au nyinyi Komori, na délégation za wandru wa soutenir Komori harumwa UNESCO, ndo watsaha nikiwa mwanikiwa. Nudi ya handani. Ya pvili nda inu. Ye, ngono hazitsoje. Yo kaleo, sujet hama nda inu, journée hama nda inu, swana na handicapé. Yo kaya, ngodjuka Komori randzi, uzamba pvanu, bese de ngiyo mongoneze bwana wana onizo, kamna ngena mwade, narambe mwade namna iyo, au hazale mwade, ho dahoni, yo ka hama aibu. Déjà, ho mangaliyo no fanya na siza wo tartibisho mtoto wa dingoni, wo zidi haku. Ya pvili, opvanda he, ani, o mujitama wa kantsa shikomori, wa kinarambe de sirikali. Hele kalima wilo kaya, hata hotso wasahilisha, harumwa ze idara, harumwa transport, harumwa hina pvana, harumwa ze biashara, ya wanike ukaya, hama nda hunu liyo, ukaya, eka pvadja mndru lo mwade pvana, rambe handicapé wirewe, sha yo trende, yo nikiwa hapviri ngendza. Kwadjamba tsina harumwa transport, narambe kala hunu wersi hao, aéroport wiho, international, ngapvo wadjeni, ngapvo sisi wasi. Sha kedjafanyisha namna wo sahilisha wandru wanu. Ani, ngo kabwa he entse ya haho, u présenter harumwa UNESCO. Ani ketsu fikiri ya hata, inu fikira hindri ni hodja utsambaza harumwa dunia na pvalo haho raho kapvatsi ya tswaniso hata ngozi. Mara. Suala muhimu, pvanu, hama namna nahambia, namwambia ni pvanu, le suala linu kapvatsi ntsi pvoka ungalidjuka hamba ukaya, lo lifanya ze ndrongoo namna ya lazimu. So hambia pvanu, mwambia ni pvanu yoka hunu Farantsa, ngapvo loi. Kapvana hadisi, nde mana rambia yoka hadisi ngiyo hadisi ya mentalité rangu. Ngapvo loi hunu Farantsa pvokao ngiyo lazimishao haina entreprise, ikena quota fulani ya wandru walo ma handicapé. Ngapvo watsawao walipve lamanda, no watsi warenge. Leno mushkila ngo mushkila wa tasawur. Le namna ya ufikiri. Rare djabadili yo, le namna ya wono kaba mndru handicapé intsi défaut. Nde mana ramba le kalima handicapacité. Lukaya pvanu, we mndru inu pouvoir ini ndrwadji. Wokao Mngu hamnika. Kawo we kutsiniyo bo Tajuddin, wala kutsiniyo bo Muhammad, wala kutsiniyo bo Abdallah, wala kutsiniyo bo Saidi. Erare djabadili ya namna iyo. Eza dunga pvo kazina ukiri. Eza pvili, hamba yapvo yokaya ani hula, si Komori, ngasi, si karidji mathalan ukaba no mndru mwirewe, ibidi ya ke yatrendeziwa, mathalan. Ngapvo mbapvi, ngapvo itso mbapvi. Amwesheleyo kaya, kanga wakati raka watiti mndru wona mndru woko hamba yerewe, hadja haureme pvi. Halafu hambiyo kaya, eka kudja ndrema, apvo ngo ndro, ekaya huni uwa huwa ngo djamba huwerewe. Ani harumwa ye akili ya ki, ardjo hamba nde episteme ya ki, efikira ya ki Komori, nduka, we tsi mndru ya bidi ya rendo nayi. Be ngwa ngarifanyao, sha ngaridjuwa uka mndru woyi kedja ka ubidi ya fanywa inu, sha ibidi ya kenge harumwa ngurengwa ha namna ya ni ndrwadji so tsi nde namna inu. Sha maa al-asaf, eziko fanyiha tsi nde namna iyo. Dhani yapvo, hauredjeyi, eka mndru andza wangaliye ndro, apvo le suala ngilo suala la malezi. Rangu. Ngeli djambwa suala la ki sirikali. Watsina shaka walo harumwa sirikali, wanu ndo wana wakao, wala wa harumwa mujtamaa yatru inu, wakao ngefanyao he namna inu. Idhan, yapvo ngariwanao bo nduzangu yokaya, e hadisi, ketsi hadisi ya ntsi. Kwa ngaridjo hamba uka mathalan, ngapvo wandru woka, si hula hatru si, ngapvo wandru, ani, shema, si wona mndru, ola ye shema, ye uka hama mnahidwa. Ha? Sha ngapvo ntsi ni ndrwadji, ukongo wa wao wahifa. Ngapvo ntsi ni ndrwadji wokao, mweshelo, ngapvo balozi wa ntsi wokao ntsi na uvumbuwa, wakati na namona na mwambe hadisi, hatowa journal ano le sababu muhama ngono, woyi hadungwa yala tswano hao juzi mwana mtiti. Waharwa pvondze ba ngwambo uka hari pvala shema, laba ya ila nuhusi. Ngapvo wandrwadji, bavu, mabavu, wokao, la Afriki, wokao, ngwao wao, wahifa. Bahari ya zombo zahao zo ukadja wao, zo ukadja wao. Idhan, yapvo, nde mana wokao, wakati radja na hadisi, hauka karitsutsa haridjara mbe, si ngaridjo ri msomeni. Ukaba na aibu itso kawe, ukaba nu ngarandzo ridjari mwambia nukaya, ibidi wandru wafe ndjau. Ngaripara nao, bo nduzangu, rikubali uka ngapvo udziro harumwa ye hadisi inu, ngapvo fanyiho nayi, ngapvo fanyiho udhulumifu, wenda daraja ya juu, yapvo narike ntsi, si ntsi zahe dunia kamili, rike teshawiri harumwa ye hadisi inu, ribadili expérience baina ya hatru, risomane, Farantsa, Ngapvo ntsi za kiarabu ukao wende usoni raha na Farantsa mathalani, harumwa question ya prise en charge ya handicapé mathalani. Yapvo la Farantsa kana kapvudjambe ukaya ngamnikoni darasa. Narelewane ndro. Kapvatsi ntsi pvokao, kwe ngedjoka udjadjambe ukaya, mimi, ndrongoo zinu ngamwifanyirwa nanyi. Pvoko haina mndru ngena kosa, ngapvo wenda usoni, raha na zindrwadji, yapvo ngaridjoka henda rakentsi, risomana, ne zidjo ulawana na yapvo. Mathalani, mengoni mwa ze engagement ukao ngarombo Mwenyezi Mungu kazidjo urengwa, ndo ukaya, walawe sharti, ikao, ngedjo waswili, insha Allahu hata iwaswili ONU, ili wandru wake ndrongoo ya msinadi, ya ukaya, hadisi inu, nerengwa ha msinadi haza kweli, itsike pvanu, mathalani, inu hadisi ya Europa bahi, au inu hadisi ya Farantsa bahi, au inu hadisi ya Komori bahi, sha inu hadisi ya he dunia kamili, ili hena mndru pvokao ngena handicap, yake ngunikiwa ze moyens za lazimu, ili yadjo ya enshi djo wandru wadji. Mndru nindredjeye le kalima ilo, haina wakati wahonana na mndru handicapé, ye hambio, nguhambio ukaya, mi ntsuandza unisikiniye. Hauka pvanu ho usikiniya, eka ngo msikiniyo, iyo mengoni mwe problème. Iyo mengoni mwe problème. Sha ekaya kapvana hadisi ya handicap yo ngedjo henda hule kale namna iyo. Pvanu, ntsi hama nda hunu apvaha inu. Hoka mndru aparo Muhammad mathalani yende irende handicap. Yewe ngokubali uka wewe, ani wewe ngokubali uka le dzina laho bo Tadjudini lo handicap. He, mana wewe utsohandze namna mndru adji pvahaya enshi, he namna iyo endji. Ya ukaya yeye, Mwenyezi Mungu hamumba ukaya, mathalani katsina mndru. Yallah, bismillah, katsina mndru. Emana umtsesha woza barindi. Emana uwandzo ike yeye, kadjaka ubidi, ani, emana umona uka we mndru wa pariza barindi. Oh, ani, itsongesa ngapvo ntsi wokao hata makalima wayo, wayo, wayo. Venezuela, na ntsi, wana ntsi za wa kiarabu, wayabadiliyo. Ka, pvanu, ntsi défaut. Nde mana kalima lahadja handicapacité. Idhani, yapvo, mfikiri uka tsidjibu le suala laho, lo ka pvanu ye hadisi handani handani, namba mwananyasi pvala, ngilo hadisi la, ya malezi. Heze société zatru zontsi piya. Enda mna ridjoka ubadili, wakati mwambiani pvanu ukaya takriban ngapvo 2 milliards 200 millions za wanadamu, besa pvala 1 milliard 250 millions, ikao ngwaona handicap. Reka ya handicap ya ziungo, reka handicap ya hitswa, reka. Ehe. Iyo wandru wanu, wandru zangu, tsandze hamna texte, pvoka utsika hamba ukaya mathalani ngapvo crème. Ze crème, waha crème ya mndru mudu, waha crème ya mweu, waha crème, ehe. Yapvo, pvanu, eka wandru ngwambao justice, wandru ndo fikiri uka justice, ngebidi wandru wa ilindzi zoni swa sawa. Yo tsi nde justice. E justice ndo ukaya haina mndru yanikiwa mbandro ngoo, haulawana ne hale yahahe. Hauka pvanu eka mathalani mndru woko katsina mindru, udja umwimisa harumwa e ligne de départ. Yena mndru woko ngena mindru, mwamba wende mbiyo. Yapvo yo tsi justice. Pvoko yulo ne mindru ngudjo mshinda. Sha pvo e justice ndo ukawe yutsina mindru, yanikiwa namna yokaya, ze nvu yadjo uka nizo no uharakifu wahahe ngodjo uka sawa no yulo ne mindru wakati iyo apvo ufanya. Apvo ndo wakati wafanya, yo nde hambwa équité. Yo nde adili yambwao. Sha tsi ndo ukaya haina mndru anikwa sawa, anikwa oya, anikwa 1 euro, anikwa 1 euro. Yo tsi nde justice yambwao. Naam. Ambassadeur, riono harumwa entsi ya Komori, sina mnaidjana, rika na mnaidjana, paro mshawasha, ntsudjuwa ka ngomdjuwa, wo ngena mobilité réduite, haka emindru kadja kudjohenda, haka handza yende candidat, ili yende yasaidie ntsi yahahe. Mana yeye she hitswa ka mnormali, ye ufanya hazi, ye ufanya ndrongoo za meuble. Halafu wanantsi wa Komori wakodo moke no tseha. Halafu wandru wadiwazo ka pvala Marekani pvayo, itsoka idjerewa ne mndru yakana handicapé. Halafu wewe, à votre niveau, iho uliyo apvaha, eze ndrongoo hindri ni udjo kwenda hata usaidie wa Komori kao ngwaona handicapé. Harumwa ye, harumwa mobilité réduite. No ngwandzo warenge funvu ha usaidie ntsi yahawo hindri. Pvanu, bese ndo muhimu, barakallahu fiki, ndo muhimu wahe hadisi hama nda yinu. Ukaya pvanu, pvanu ndrongoo eka wandru wandiso zamba, bese ndo isaidia o wandru wala muha. Ngaridjuwao ukaya mathalani, harumwa wanadamu wadjizi, wendza akili, wendza msomo, wahondra daraja za juu, harumwa ye maha 50 ya mwiso yinu, harumwa ulemengu kamili, ko yazidi ya mndru ambwa Stephen Hawking. Na Stephen Hawking kadjaka udjua hata hutwamba alif ba, kadjaka udjua urongowa. Sha hakana mashini spéciale yaka udofa siri zo yambao. Emdru uwo leo bo Tajuddin ndawe na Muhammadi, ngamsomao ze thèse zahahe harumwa ye astrophysique ne astronomie. Yapvo ye daba. Endo pvi udjo amba ukaya hayi udjo urongowa harumwa ye maha 50 ya mwiso inu au maha 60, udjo amba hakana ye udjuzi wa Stephen Hawking. Idhan, pvanu ajabu, udziro ndo uka ngebidi wandru waelewe ukaya pvanu, ekaya wandru kwatsu rumia udjuzi, ne ze capacités zaho wandru woka ngwaona handicap, yapvo ngarendo ra, ubinadamu uwo uwo ngotsi ngo udjikondane. Uka enda ngele mdru dja Stephen Hawking, izo yazitowa, ze théorie yazitowa, ne ze découverte yafanya. Enge, eka hafanywa hama harwa mbali. Ye yadjoka hala, hatswando, ndaye. Hawe yadjoka hatswande ndo ubinadamu. Idhan, pvanu, mwesheleyo, waraka wa toto, riparo soma hadisi. Uka waka mnashioni, waka mdru. Halafu hari yaka djababira mdru mdjewiri. Halafu hamba haparo ona, shizungu yo hambwa libellule, hula hatru hula yo hambwa mnainya madji. Shudja ngamwonao uma, si hamba uma itsandra hatru hula. Sha ngapvo bavu mara djuko kwe hambwa mnainya madji. Bahi haono mnainya maola hamba hayi, en hali pvoko Mnyezi Mngu hamba, hali Qur'ani rambiyo ukaya, haina marongo, وسخر لكم ما في الأرض, uka Mnyezi Mngu hamrumisizanie zilo pvo pvandru djumwa ntsi yo kaya pvala ulanga ena mradi. Halafu idja harumwa kiswa yo kaya hadja usuku we mdru wola enda aenshi, aenshi hata hadja zingara nuwade wa banguzi. O mdru. Halafu hasuwanye wa, hasuwanye wa hata kadjaka uwona. Pvaparo mdru pvokao mbese Mngu hamnika firasa, hadjamba ukaya, le dalo lahe mdru oyi, ngebidi yo pvwende pvwarengwa uma, wohwa, yadje yaholelewa harumwa le banguzi, na pvala wa préparé wadjende ya ungulo mdru, ndizo uma ula ndo urengwa ufanyiwa, hadja kazwale, pvwende yakadala ula hele banguzi lahe. Idhan, wandru waone yo kaya pvanu, ani wandru kwadooneana. Yo malezi pvokao ngarinikiwao, sha si karirumia ha windji. Wandru kwadooneana, ukapvo nairewe. Candida. Kaye harirewe ngondo candida, karidjaona ngapvo, ngapvo, ngapvo mabwiza waziri walo mdru kuko. Tayari, ani ngebidi yo wandru waelewa yo kaya pvanu. Ayi, yo ketsi, tsi ndo ukaya pvanu, ani, yo tsi, ketsi na lien. Pvanu ngodjo djo uka mfumatso ukena akili rahana walona, rahana walona, walone matso. Mathalani, mnashioni wa kikomori, yado amba Burhanu Mkalla, yaka grammairien, na wa kiarabu mhuu daraja ya juu, yado amba Sibawehi Zinjibar. Basi, djana hadisi, hamba harumwa mnashi wahe, wamba نفحة الوردة في منهج البردة yo kaya. وقد يرى بالحجى ما الطرف عنه عمي. Mdru udjo uona heshe hitswa ndrongo pvokao ye matso katsuona. Idhan pvanu mfumatso, Qur'ani irambia, uka pvanu, matso tsi nde yafao, sha ifao nde لا تعمى الأبصار ولكن القلوب التي في الصدور, nde yafao, tsi nde matso, sha nde miyo. Idhan pvanu, uka, andra, hari ye irewe kana kudjo urenga zamana, sabari ndri, yani yo mengoni mwe mashakili pvokao ngebidi yo, wandru wabadili, ene mana ramba uka, ndrongo ya handani ndo uka wandru wabadili tasawuri rangu. Objectif ya handani ya hele bundjilo linu, ya hele congrès linu, nde namna wandru wadjo usaidilana hata wandru wabadili. Nde za handani, ye, ze ndzia zo dunga nda iye, pvoko tsina shaka ngebidi pvwake malezi, ngebidi éducation ike ngiyo muhimu haku haku, rilelwa ya ukaya, mado hatru, mathalani, ani, mdru kado tsonga mdru fumuo, mathalani, wapvala ngo mtaabisho, na, no, yo ndrongo pvoko yo adi, yo, ani yo habituel hula hatru, kando mwone wa mfuri, yebwe, baheya, wandru wende mbiyo. Ani ngaridjo hamba hapvo, kaka pvadjaka, waka ntsabuho, hari yo ntsabuho, wandru ngwafanyao. Mamwesheleo tsiparo ka harumwa umra, mi na mwanama wa ki origine ya ki Maroko, halafu ye mtiti tayi. Nde, yani, ye shumu shahe sho ye mtiti. Ba mwesheleo ngarendao ndziani, wandru wadodja wamsindiha. Halafu, Eshini, apvo e mtiti daraja uka mtsika, mi mkaza pvo mafuzi dju, rende ho msirini, hau djau. Sha ngono wandru wadja wamsindiha, wadomvura, ana mmone. Inde mana rambe djwenu uka, pvanu hadisi ya handani, ngiyo hadisi ya malezi. Na hunu masana nguwenshi hunu, kadja paro fanywa izo. Hataabiha mtaabiho uka hata fikira adji uwe. Ho utungu yaka huwa na bala adja afanya umra. Sha ngutsonda avurwa hunu, wandru, mbaba na mbaba, ngono, tsiono mndru mbaba, akayeno wana hahe, wadja wa, namdje mumwone, namdje mumwone, nagisa. Eshinu indri, wamda huka pvapvo, ndele pupela haho, e pvanu, ni, mana hamba uka Sheikh Tajuddin, pvanu e hadisi, ndiyo hadisi ya fikira ndeza handani. Nge wandru wadjo wambe hadisi za mwaye. Utana suala la besera kara sulidjibu, e pvanu, e Komori idja ya mpozewa, pvanu wa UNESCO ngapvo thématique globale, haina ntsi ngiyo libre idje ipropose fikira harumwa ndrongoo fulani. Halafu, ye fikira inu, namwambiani pvanu ukaya, ngapvo matwabibu, waka wa harumwa association ambao Panathlon International, ikao waundro ye fikira ya ukaya ndrongoo inu idjo ka ndjema, eka wandru washindi waifanya, en lien ne ze Jeux Olympiques, ne ze Jeux Paralympiques, ili wandru wanike sum'a, wandru wanike shuhra, wanike publicité, ishihari yahe événement, baada wanadamu wotsodo dunga modi. Apvo nge naridunge o modi unu pvanu, ili ze ndrongoo zinu rizitsanganye ne ze JO, ba ze JO ngazifanyihao haina mwaha pvili, ne haina mwaha wane. Ze JO d'hiver, haina, apvo baada maha mili pvanu ngazidjo fanyiha. Ze JO d'été, baada maha mine pvanu ngazidjo fanyiha. Idhani bahati mengoni mwa ze bahati nkao ngamwono kari hundru pvanu. Ndo uka holiho si nde ntsi rabaliya ze ndrongoo zinu. Yapvo, insha Allah, haina wakati pvokao, ngapvodjo uka JO, e hadisi inu ngedjo ukaziwa, ngaridjo ukaja Grèce, harumwa ze Jeux Olympiques, watsina shaka ngaridjo rudi, insha Allah, wadjo uka ngo warirenga e place, ngwadjo ukaya harumwa wadungiye, na entsi, insha Allah, ngedjo uka encore plus impliqué, ike, insha Allah, rirendeha wandru woremwa mfano, harumwa urenga en charge wandru walona handicap. Shukra, docteur. Suala yahangu ngiyo pvanu, handani ngaridjo homba Mwenyezi Mungu yashinde yaunike ushindzi, ha ukaya entsi yawe dunga inu, idjo ka ufanyishiha bientôt, inu raha kaidja paro ufanyishiha, hama ndeheli wazonesa, hama ndeheli mwana Mohamed wa Chaîne Libre de Comores yamba haonesa ukaya mshawasha, haonesa exemple ya mshawasha, ila namna ye négligence ika ufanyishiha harumwa entsi yahatru, harumwa wandru wa manda wanu. Sha mimi question yahangu nda inu. Ha uka honesa ukaya e revenu idjo ndjia pvanu, inu ngenda yo occuper ye handicap. Enga wena garantie par rapport ya heze expérience wandru walonizo harumwa entsi yahatru ukaya ye revenu idjo ndjia pvanu, parce que ngodjo ukaya ngasina média zindji pvanu, ikao ngazidungwa na wandru wendji, apvo ze ndrongoo zinu ngazidungwao, e handicap apvo, bien sûr, ngwadjo informer ukaya namke makini ba bientôt ngamdjo ka usterehi, ha uka idjo kiri wandru kwana helewa hama ndeheli, owasa wadjo helewa, ha uka honesa ukaya pvanu ya muhimu tsi mapesa, she muhimu ndo ukaya wandru washinde waonese ukaya pvanu si wandru wasawa, rasi rahangwa rinyongoha, rawala wambao handicap. Sha ye garantie, ngawena garantie ukaya e revenu idjo ndjia pvanu ngedjo shinda irumishihe he domaine inu, ndjamba inikiwa, yanyisiwa, parce que kudja zamba pvanu ka ngadjo kanda anyisizwa zi handicap, sha ba nge fanyishihao, ye objectif nde ma handicap, haila négligence ikao urendwa dje, haswa ta harumwa yentsi yahatru, ngawena garantie husu izo, hapvo ko ngari rambula nao ukaya ngodjo shinda uwaswilishe, si ngarombo Mwenyezi Mungu shinde uwaswili, wa ima, wa ma tawfiki illa billah. Illa billah. Apvo, marahaba mendji le suala ilo, pvanu hadisi kapvatsi pumba la mali ikao ngalindwao lidje lindjiye, mathalani, uka ngarindo ra milioni fulani. Eza pvili ndo ukaya karitsu enda ra difai ntsi fulani, ike wandru fulani, wa bavu fulani ndo wadjo ka uhundra mendji raha na wandru, raha na bavu djindru. Hama namna namba pvanu, inu barua ya ulemengu kamili. Watsina shaka, khatibu Ibn Nabata amba, من بلدنا هذا خاصة. Nge djambe من بلدان المسلمين عامة. Kana pvatsina shaka apvo wakuwao mndru ndo, ani hena mndru ngudjo dja djambe expérience yo hao, pvatsina shaka eka pvwadja ndrongoo za husu misaada, ikao ntsi fulani ngandzo isaidie ntsi fulani, pvatsina shaka holiho sisi nde rabaliya, ngaridjo uka, insha Allah, harumwa ze swafi za mwando ikao, ngarombo Mwenyezi Mungu pvwabuhe, apvo djo mkinishiha mengoni mwa ze ndrongoo zidjo ruha pvo ndo ukaya, mathalani pvwabuhe wandru wadje wadjuwe pvanu Komori, mathalani, o wandru wa handicap fulani, wao wenshio dje. Ndjo unikani mfano, ngamina wanama, ikao mengoni mwao na, waka wanazioni hangu, Ikao nde ma spécialiste wahuu wahe question ya autisme hunu Farantsa apvaha. Harumwa, rambwao les cas d'autisme sévère. Ila hunu pvokao wandru doni kwa ruma sindano awoliswa malala wandru wesi uha. Wala pvoko ngwawanao na urema na djau na djau. Wao ngwao prêt, hawanambia ngasina muda pvanu, uka ngwao prêt, wende Komori, ili wende wasomese Ukomori kamili, ye namna ya urenga en charge wandru pvoko ngwaona problème za autisme. Na upvatsina shaka, wandru pvokao wasa wahondrana ne mwanamshe wahatru Hashimia, waka wamlalika Kameruni, sha karidjaka na udjula na uka, kwadjaka udjua yoka wanu wanazioni hangu, hata wa créer, si wanika fikira, ripara, harinisa fikira uka wa créer fondation spéciale yahe Afrique, ili, sha yo autisme bahi, ili wende wake harumwa partage expérience, mwanama uwo ngwa uwaili mdzima wa Islamu, kawe Islamu wa salawatul khams, wasaya Yahudi, sha yetsinda wala wandru wa ndrwadji wala wikao ngwao harumwa wandzo wandru wa wananyasi wa Falastini. Halafu ngwao harumwa e namna watria ndrongoo ndziani ha namna ya msinadi ya uka hunu. Hata pvafanywa filmu harumwao, e filmu yo handani ya avant-première ika honesiwa Élysée, wa révolutionner mbapvi hunu Farantsa, e namna ya urenga e cas ya autisme, ngwao prêt, wende Komori bure. Wende wasomese, wafanye bundjilio kuu lahe ntsi, waonese, sari, abo ma autorité kao wasa ngwao prêt, wadungane nao, ni, wadje wasomese, zanga mi na mwanama ko hamba Murad Bazi, kao, hamba ye nge prêt yatowe arudhi ili e centre yo iwaha, mathalani, ngapvo wandru wadji tsena, woko ngwao harumwa, ngwao prêt, uka wende harumwa ndrongoo hama ndizo, ili wandru wa, yo ngedjo urisaidia, inshallah, wandru wana ntsi hofu ngwao wana ze mbondzi, au ani, wandru wabadili, uka wandru hama namna mwambiani, pvanu hadisi, yo ngiyo hadisi ya mentalité de za handani, nge wandru wadje wabe ngondo harumwa hadisi ya mapesa. Sudjua katsi djibu le suala la kwezi. Shukran. Shukran, suala langu besa fikiri ya kubele mwisizoni sha, tsikandza ndjuwe ila risala ya kandzo wambie wana wa Komori waenshio harumwa entsi ya Farantsa holiho événement ngofanyishihao harumwa entsi ya Farantsa, na be hata mada inu, namna ya ushinda ngwaparo, wadje washangirie, wahimilie, watie nvu ihosoni mwe dunia. Au ha namna hindrini, ukudjua wambia risala hindrini ya mdjibale hodja yapvo. Lo, ngapvo namna wodjibala wadje, au lotso hudja, au hedjone nafasi, namna hindri. Anu iyo suala Jamali, si, inu événement ya dunia. Sha pvatsina shaka, sisi nde ribaliyao, ngarudjo hamba si ndo wenye shuhuli, be ngapvo association shihwi, sha holiho UNESCO we kudjuhenda ki association kawe tsintsi, yapvo rende ha ukaya, si ndo wenyi, si ndo wababa wahe, si ndo wadjomba wahe shuhuli. Yapvo pvatsina shaka karende, ha windji mathalani, ngapvo djuka wandru wendji, wandru wadjuka, apvo tsimwambiani uka ngapvo wandru wadjula wa harumwa ntsi zindji, uka wadjula rangu Brazil, udja hunu, ngapvo wadjuka ula wa Algérie, ngapvo wadjuka ula wa, ani kungumanyo la kidunia ha namna ya msinadi, ngapvo wadjuka ula wa Hindi, ngapvo wadjuka ula wa, ani, ngapvo nishani zindji zidjoka hudja, wadjuka wa Farantsa ha windji, yani kasi si pvatsu rende, ili yonese ukaya pvatsu, si ngasi pvanu, nanu ka pvanu si wa Komori, ngasina ufahari wahe ntsi yahatru ka pvanu, ngapvo bese faida mbili ndraru, harumwa ha ndrongoo hama nda zine faida ya handani ndo ukaya wandru wabadili zo rahamba pvanu, namna ya uona ye hadisi ya handicap, faida ya pvili ndo ukaya entsi yahatru idjulwa, izidi udjulwa ha wema, ka pvanu, entsi ngiyo na madiplomati wararu, au maambasaderi wararu, wa sura ndraru. Ambassadeur wa handani wahe Komori, mathalani, ngarudjo hamba uwo artiste. Apvo uwo soprano, ikao rika uwo rofu, uwo imani, uwo wende salakanti, ngarudjo hamba uwo majoueur wa foot. Maambassadeur wa pvili, yedjuka wanu wanazioni, na shioni fundi fulani, ikao ha découvre ndrongoo fulani. Yamba, awo la mda huko, yamba, wo Mkomori, bali ngarutsungo hamba Hugo, wo Mfarantsa, ngarudjo hamba. Ye ambassadeur wa raru yuka hamdru hamba, fulahidi hama ndasi mdru hamba nge fonction fulani. Sha iyo ubadili. Sha wala, wo kwabadili, uka ngwabakiyo manara, ngwabakiyo fari yahe, heni pvahanu wahenda, soprano, wo Mkomori, imani, wo Mkomori, salakanti fulani, ola Mkomori. Zani wao ngwabakiyo daima. Zani yapvo kasi sirende, rikaritsaha soprano yadje harumwa ye shuhuli sha maalasafu, ye programme yahe ruhusu. Sha ifikira ika he namna iyo, au mathalan, apvo ngarandzao osuku, apvo shahula shidjoka upihwa shika ya shikomori, ili wandru wadjuwe ye culture ya shikomori, ye pvanu ye cuisine ya shikomori, uka dje, ngapvo djo fanyiha défilé ya mode ya wandru wokao, wandru wa handicap sha wa Komori, ani risane, mbapvi ikao ndo rilo ni yo ani i permettance yahatru idjulwa, ukaba ne uhonda pvanu wandru wasodesha uka Komori, bo bebdonari, sha pvaha ino, lillahi alhamdu wal minna, ye Komori ile oyo, e Komori iho ando, aiho ndo ha Rof, iho ando ndo ha Soprano, iho ando ndo ha Imani, iho ando ndo ha Cœlacanthes, ya iho. Idhan, izo sura nyindru adji, wakao, wo wandru wakao ibidi yentsi, wanike passeport diplomatique d'office, ha ukaya, wowo, warende hane mabalozi wahe ntsi, raha ne wandru wa siasa, uka mndru dja Soprano ngudjulwa, mndru dja Imani ngudjulwa, raha na ene mndru siasa wa Mkomori, itsoka yontsi. Idhan apvo yenge harendeha beramu yahe Komori, raha na hena mndru itsoka yontsi, yapvo ra wa siasa, ra utsi wa siasa, nge bido wandru hama nda wao, ike wandru ngwa waimiliyao, wandru wa watukuze, wandru wa, idhan ndrongoo hama nda zinu, ka wandru wazimiliye, wazizingare ha shana mbo, wandru wazirenge he shana mboda, wandru wazibaliye, iyo ndrongoo ya ukaya irinike, insha Allahu, entsi yahatru picha ndjema, inde mana pvokao, wasina shaka be ngwa zentsi pia ngwadjoka hudja sheka sire ndera dawe ndjina pvo pvanu ngo inscription, ani yo ketsi ya udjiya ha mapesa, ngedjo ruhusu wandru wende wandjiye, insha Allah. Harumwa namna yapvaha ngapvo makungumanyo mashama, wana Komori, walo hunu, na wana Komori. Ya utsaha wasaidiye wa wanadamu wanu ma handicapés. Udjwambiya dje, ya mana udjo djimkinisha wadjo djibiya wadje. Yo udja wadje dje, ngwadjo udja namna inu, ngapvo inscription, apvo hupare, namna. Ngapvo inscription ya uka mndru ngudjo, bah, djau. Sha, mwelewo yo kali nu kungumanyo la dunia, apvo mndru kana sodja leo honda mau, yambwa ngu, fano dja unano kaya holiho, karadja ka wasidje, yapvo ngapvo izo rashinda rafanya, uka, mathalani, na rempoze shahula shike shahatru, na rempoze uka pvo wadjo wafanya he défilé ya mode, yake mndru ndasi, mathalani, wadjoka henda wa handicapés, sha wa Komori, mathalani, ani, ngapvo wananyasi wendji pvokao waritsaha, mathalani, sha karina tsoka ushinda riwapvitse wontsi pia, ngaridjo upvitsa iyo ikao, ndo rashinda, holiho karitsi wasidje, be ngwasi ndo wenyi ye shuhuli, sha karitsi wasidje, ze organisation izo ikao ndo wadjana fikira, ngwaona ndrongoo zahao pvao, ngwaona ma artistes wahao, ikao ngwandzo wapvire, idhan ngarandzo risane ripvitsane he namna iyo, owa, ngapvo wasara wa contact wadjo hudja, ngapvo wandru wadjikao, insha Allah, uko ngarombo Mwenyezi Mungu ka hena maha mili, na hena maha mine, ze ndrongoo zinu zidofanyiha, yapvo, insha Allah, ngedjuka hama Coupe du Monde, au ike hama Coupe d'Afrique, hena maha mili, Komori ngaridjoka henda ravumbulwa harumwa ulemengu, harumwa question ya husu handicap. Mana pvanu, one hadisi yo ngiyo indji raha na pvanu. Pvanu ngapvo hadisi yo kaya, e pvanu handicap ya udjo uka handicap, ani ngapvo handicap pvokao kwadjazalwa nizo, sha mndru ngondo arendeha, hama ndo wandru wana wangula we mindru harumwa ze nkodo, ze mines antipersonnel, ne mizinga ivuriziwao. Yapvo ngedjoka henda hata ihonde ndrongoo ya husu amani harumwa e dunia, na rangalie zidjiriyo Gaza leo, uka ngapvo wanatiti wangulwe mindru, ngapvo he ngaridjoka waswilidje harumwa, apvo pvatsina shaka ngaridjoka henda rambe, namna ya ape, namna ya bidika, e pvanu wewe ngofanyodje, pvanu ngofanyodje. Ani yo ndrongoo pvokao, sha, hamwemwe, hambapvi, hambapvi, ka ngapvo ndrongoo pvokao, mndru andzaza mbele o mathalani harumwa UNESCO, apvo ngapvo ntsizi pvokao ngadjoka henda zahime zamba pvanu ngamrongozi wao nyinyi, idhan, wala mwa Muawiya ibn Abi Sufyan, aka urongoa amba ukaya, لا تكن لينا فتعصر. Mndru kadoka mlemevu haku atsidjorengwa hamlwa, ولا يابسا فتكسر, wala mhuru haku atsidjongulwa. Tsena mndru sodoka, beni, beni. Naam. Docteur Mohamed Badjrafil, ngari hushukuriyao balozi wahe ntsi ya Komori, wakili ntsi ya Komori harumwa le jumba la UNESCO, UNESCO ikao, kano za tarajamu, lile jumba la jumba la daula, ikao wo utriya nvuu wo utamaduni wahe dunia kamili, wahe ntsi zahe dunia kamili. Hakuhatimisha makalima hatru, mana ukao risabikirizo nesa mwandoni mo ye conférence inu, makalima yaho yanu, ridjo utsaha ureleze mbapvi ha lugha ya Kimanga, ili wandru ikao ngwaridungao ha ustehi, ila ntsi ikao ngaridjihundrao kasi Farantsa, apvo ngorongozo wa Komori, ikao ngwadjihundra harumwa ntsi ya Farantsa, iko wendji waridungao harumwa ze technique razona pvanu, wendji ngwao Farantsa. Yapvo, ngapvo wana wa Komori, ikao wahundra ze sura zao, ko hudunga harumwa ze televizio za Farantsa, wadzondze wadjuwe pvanu docteur ngurambiyo dje, ili washinde waelewe. Docteur Mohamed Badjrafil, ambassadeur des Comores auprès de l'UNESCO, auprès de la délégation comorienne à l'UNESCO. Vous êtes là aujourd'hui pour présenter justement la conférence sur l'handicapacité qui va se tenir le lundi prochain, 9 septembre 24 dans le cadre justement des Jeux paralympiques. Alors, cette conférence, vous présentez l'événement qui va se tenir ce jour-là. Est-ce que vous pouvez nous en dire plus sur la portée de ce grand événement international ? Et je tiens à rappeler aussi qu'il y a plusieurs médias comoriens qui sont présents justement dans cette conférence, notamment la chaîne libre des Comores, Ortega Live Media, la SMC et Facebook FM, et aussi la radio-télévision de la commune de Mbadani, RTSMC, et plusieurs médias que nous ne pouvons pas citer, mais les principaux médias qui sont présents dans cette conférence, nous tenons à les remercier pour leur présence dans cette conférence présidée justement par docteur Mohamed Badjrafil. Vous avez la parole, monsieur le docteur. Alors, merci beaucoup pour la proposition de conférence de presse, parce que l'idée est venue de vous. Et il faut savoir rendre à César ce qui lui appartient. En un mot, ce congrès, c'est le premier congrès international sur l'handicapacité, un congrès dont on espère la durée dans le temps, dont on espère que la tenue sera liée de manière définitive aux JO, qu'ils soient d'hiver ou d'été, c'est-à-dire tous les 2 ans et tous les 4 ans, tous les 2 ans pour les JO d'hiver et tous les 4 ans pour les JO d'été. Le but est simple, c'est d'abord et avant tout de permettre de changer le mindset, la manière de penser, la notion d'handicap partout dans le monde. L'idée que nous en avons, enfin, assez globalement, hein, je pourrais donner plusieurs exemples dont on a parlé en langue comorienne, l'idée que nous avons de l'handicap est que c'est un défaut. Et nous, nous proposons, ou ce congrès ambitionne de proposer à voir l'handicap non pas comme un défaut, mais plutôt comme une différence, comme il y a une différence de couleur, une différence de taille, une différence de langue, et cetera. Et qu'à partir de là, nous avons à voir l'handicap comme une capacité. C'est d'ailleurs pour cette raison que nous avons créé ce mot gigogne, handicap et capacité, donc handicapacité, pour dire que nous devons cesser de regarder les personnes handicapées comme des personnes souffrant d'une malédiction divine ou étant eux-mêmes la malédiction, au point de chercher à les invisibiliser, mais plutôt comme des êtres à part entière, comme chacun de nous, qui ont certes des différences, comme nous tous, nous en avons, et qu'il faut non pas avoir pitié d'eux, mais plutôt leur permettre de vivre leur vie comme il est demandé à l'ensemble des sociétés du monde, de permettre à ce que, eh bien, les différents individus qui les constituent puissent vivre une vie normale. Donc, handicapacité, ce congrès ambitionne de cela à travers deux thématiques principales qui sont l'inclusion dans le sport, ou par le sport, et l'inclusion dans et par le travail. Et c'est une auberge espagnole, comme j'ai eu à le dire ailleurs, dans laquelle tous les pays du monde, en tout cas ceux qui seront présents, et nous les espérons nombreux, parce que nous avons invité l'ensemble des délégations du monde présentes à l'UNESCO, tous ces pays-là ou toutes ces délégations vont venir aidés ou accompagnés d'acteurs de terrain, de médecins, d'employeurs, de leaders associatifs. Tout ce beau monde va se réunir pour, eh bien, plancher le temps d'une journée, et naturellement, les panels, il y en a trois, seront espacés de, comment dire, d'activités artistiques qui seront assurées par des personnes atteintes d'handicap. Il a été, mais malheureusement le temps ne le permettait pas, proposé à un moment qu'il y ait un orchestre chinois de sourds-muets qui allait venir faire une prestation de danse. Alors, c'est extraordinaire, l'ambassadrice m'en avait parlé, mais malheureusement, le temps n'a pas permis à ce qu'ils soient là, parce qu'ils seront là le 24, et nous, nous voulions qu'ils viennent une semaine avant. Malheureusement, ça n'a pas pu se faire, mais il y a cette volonté de, eh bien, permettre ou de donner à voir l'handicap sous un œil autre que celui que nous avions jusque-là, à savoir, eh bien, un défaut, quelque chose de moche, quelque chose dont on avait honte. Donc, en fait, il en est de l'handicap, qu'il soit physique ou psychologique, comme des différences de couleur ou de je ne sais quoi. On sait partout qu'il y a des sociétés dans lesquelles le fait d'être noir ou le fait de s'appeler Mohamed est un handicap. Ben, nous voulons justement que ces choses-là cessent de manière globale, mais pas seulement s'agissant du nom ou du patronyme ou de la couleur de la personne. C'est l'ambition de cet événement que nous espérons réussir grâce à la mobilisation de toutes les délégations, naturellement, en tant que croyants, après le choix que nous, ou le chemin que nous aura tracé notre Seigneur, en tout cas la mobilisation de tout un chacun pour que change la manière de voir cette notion d'handicap. Il s'ensuivra naturellement des décisions politiques, des décisions sociales et sociétales qui devront être prises. Tadjidine, tout à l'heure, m'a demandé, a cherché à savoir comment, en tant que Comoriens, en tant que pays où nous avons des choses à nous reprocher, il faut dire les choses, par rapport à la gestion ou la considération sur le plan sociétal, parce qu'encore une fois, il n'est pas question de politique, il est question de mindset, comment nos sociétés, et là-dessus, les partis politiques, les gouvernements ont leur part de responsabilité parce qu'il doit être fait, tout doit être déployé, toutes les mesures doivent être prises pour que justement, eh bien, le regard change. Donc je pense que c'est une occasion assez importante qui nous est donnée. Alors, Tadjoudine disait, mais comment ça se fait que les Comores, avec tout ce qu'elles ont à se reprocher, se trouvent en pointe d'une initiative pareille ? Je lui ai dit que là-dessus, nous n'allions pas être dans une position de enseignant-élève, parce que tous les pays du monde ont des choses à se reprocher sur cette question-là. Je vous ai donné l'exemple de la France où une loi existe qui exige un pourcentage précis, un quota de personnes handicapées dans les entreprises. Beaucoup d'entreprises payent des amendes, soit parce qu'elles n'ont pas trouvé, soit parce qu'elles ne veulent pas. Et donc, vous voyez, c'est pas un problème qui serait spécifique aux Comores. Je vous ai dit également que dans certains pays, dans certaines régions du monde, les albinos sont chassés, par exemple, sont même tués. Quand ils ne sont pas tués, ils sont chassés de chez eux. Nous n'avons pas cela. Donc, nous ne sommes pas non plus, comment dire, le cancre. Même si nous avons des choses à nous reprocher, encore une fois, je suis pas en train de dire que notre société est exempte de défauts, loin de là, mais c'est une auberge espagnole, comme j'ai eu à le dire tout à l'heure. On a un journaliste albinos. Bah, par exemple. Comorien, qui est à Marseille, il s'appelle Ziegler. Et il me semble qu'il s'appelle albinos. Il y en a un même qui est décédé, je crois, qui s'appelait albinos. Je ne sais pas s'il était albinos ou pas. Oui, il était albinos. Donc, il est de Ikoni. Allah yarhamhu. Donc, vous voyez que c'est pas, donc, il y a des pays dans lesquels les albinos sont menacés de mort. C'est pas le cas chez nous. Donc, ça veut dire que nous avons tous des choses à partager. C'est vraiment cet esprit-là, hein. On ne va pas recevoir de leçons, il y aura pas de ton professoral d'une partie du monde à l'endroit d'une autre. Non. C'est une auberge espagnole où on va échanger. Donc, c'est vraiment quelque chose, ça permettra, par exemple, à un pays comme la France de partager son expérience avec les Comores, avec l'Afrique, de manière à créer une synergie mondiale dont on espère, Inch'Allah, que petit à petit, elle aboutira au changement des mentalités sur cette question. Leo mfumnne tarehi 3 yaho mwezi wa septembre mwaha 2024, rika pvamwedja na Docteur Mohamed Badjrafil, balozi wahe ntsi ya Komori uhusu ye Jumuiya Madaula idjulihanao shisimu sha UNESCO, haripara pvanu haudja rihashirishe, yarilalike wo mkontsi ikao ngodjoka ye mfumo ndraru kabili mwezi 9 yaho mwezi wa septembre mwaha 2024, ikao ngodjoka haudja unike furswa, yeleze mbapvi ula utukufu wahe zirewe, ya uwanike sharafa shahao, ya uwatukuza ili ila mindset ya kishikomori ya kihatru, zile mentalité za kihatru, zahe dunia, zibadilihe ya ukana irewe, uitsi de atsaha kerewe, sha inu Mwenyezi Mungu yamkusudia, ili rimnike sharafa shahe, ya ukawe mwanadamu wa madasi rimtukuze. Apvo nge apvo rifanya dakika 42, harumwa conférence de presse yatru inu, na omba dua, ikeze ngora zamba pvanu pia, wakomori wakauzidunga wazishia, na ushukuriya bila shaka watrangazadji warangafu pvanu, ula Tajdin Ahmed, udje mwananyasi Sheda Abdou, udje mwananyasi Ahmed Hassan, Na nami urongoa pvanu Docteur Seif Swamada, hawontsi pia wako wakiliye matangazo ula SMC Tadjine Ahmed, waswiliye Facebook FM Shenda, na ye chaîne libre des Comores mwananyasi Ahmed Hassan, waswiliye Ortega Live Media, na RTSMC, ha sontsi pia rikao hudhuria pvanu harumwa ye matangazo yanu, na unese ukana ye conférence yinu, ikao udja yonese ha uraji, zanu ikao ngadjoko hambishiha ye mfumoraru kabili, apvo Wakomori hanyu ntsi pia, ngamparwao, au ngariparwao ha sontsi pia, riwaswili, harumwa ye siège ya UNESCO ikao nge harumwa ye Paris, 5e arrondissement. 15e. 15e arrondissement. Ikao, eka mngwandzo yahudhuriye, ndo tsoandzia harumwa Google, harumwa ngudjo pvehewa, harumwa ye siège ya UNESCO, ikao ndo djumwa madaula, wandru pia ngwaidjuwao, ngedjo handisa randzi saa 4, waswili saa ya minuit za masihu, ye mfumoraru tarehi 9 ya ho mwezi wa septembre. Apvo nge apvo ha sontsi pia ngariparwao ha windji rihudhuriye, harumwa mkontsi unu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam.